Masambe man, masambe. Jonga. Siyokha amayeza namhlanje. Yonke into edibene namayeza ke Phantsila ifuna umphefumulo osezantsi mntakasisi. Lower pace mntakasisi. Ebhuti, mina ngingenaphi kwimpepho? Ngingenaphi kwimpepho? Ngingenaphi kwasiqaphaxapha? Phantsila lo rasta. Dililo ke ngokuthi ndikutheni ka uyenza into zakho ufake mna. Mamela Phantsila. Sukama. Jonga njinji. Lisumoya. As irasta you have to know amayeza endalo Phantsila. Yabona ngoku siyothatha yonke into yendalo. Amachiza nento Phantsile awuzuba lirasta ube lost apha. Bhuti, Ima Phantsile uyayazi ikodomi? kodwa ndiyazi. Uyayibona ke lonto leyo? Awuyazi ikodomi yile kuncedayo ngesimilo Phantsile. Sizafumana izinto Phantsile. So uyokhelela mikhotomi. Hayi Phantsile. Uyokhelela mikhotomi ngobhuti. Phantsile istand sethu khanga sithethe ngeherbs. Uthethile kaloku mna ndizayethi ibhabha shop ndithima abantu ndifakele iblading. Sisumoya saphina ntsika ndizawuphathina ntsika mzawuphatha itools wena uzoqwaya ubaka mntakasisi. Theni yabona ke ngoku nansi nendicapkelayo ke ngoku. Yabona nansi nendicapkelayo. Nenzi uba mna ngoku amayeza. Mina ngaphathana nezinto. Azawuthina amarasta ndinesiphenkwelo ndihamba nawe wena uphethe inantsika. Mna ndiphethe umthwalo Phantsile. Andikonomize niyenzayo kumbhuti. Ikhondom ingenaphi Phantsile? Andiyala gama le English uthanda uthetha kumani ikhondoni mos. Oh, wena Phantsile you are lost man mntakasisi. I still have to educate you but mamela nje. We have to turn our spirits down ngoku. Because why Phantsile we have to deal ngaloku ngamayeza ngoku medicine yalapha eAfrika yabo Phantsile. Ungikhulele ke yonke lento uyenzayo. Lokhu sizayithengisa eStandini. Ungikhulele khanda yazi izinto zakho jika kule rongo wena bhuti. Intoni? Phantsile this is for our health mntakasisi. Uyabona ngoku saba ngamarasta sulungekileyo and neStandi siyakhula ke. Ufuna usenza itebelele. Yeah, njinji. No, wena Phantsile, this is African Phantsile, just into ichenge. Akale lokhu busy nephilisi. Ilanga letha kuma apha awufuni noba sifake inantsiki itoto kuyo. Kwentoni Phantsile? Sikwalapha mntakasisi. Sifika nini apho kudala uthe pha sisawufika ngoku silapha uphinde. Phantsile. Kwakunini ndikufundisa ngepatience Phantsile. Hayi amani bhuti mani ndiyathika mna. Phantsile. Sondenza loo nto. Benditheni kuwe ngendaba yoba sixabane kodwa siyokha amayeza. Khathobe mani mntakasisi. Sawufumana apha nefruthi zalapha ehlathini Phantsile. Ukhangelela ingwara yamacheri ke mna ke. Yeah, speaking of loo nto mama Africa ndiyayazi masingabele. Ukhangelela ingwara ke so ke ngoku bhuti bayintoni umahluko kwezinye. Hayi kaloku Phantsile mamela mntakasisi. Uyabona when it comes to imihlonyane. Imihlonyane ingamohluko izindidi ezimbili. Ukho lona umhlonyane sithanda usebenzisa wefiva. Ya nangu endlini. Simane siucupha. Kubekho lo wesibini ke ngoku abelungu benza ngawo iVicks ufumaniseke xa uqabile ngathi amehlo abuhlungu. Yeah. Okay. Izinto ezinjalo mntakasisi. Hayi. So usingakwazi uzenzela thini iVicks? Yeah, ever sikwazi umethi formula ke Phantsile sesenazo science dokotela. And bhuti kuthiwa uyakhumbuliswa ngokuthuma i-airtime. Yeah. Dibana noluthwala. Uhamba ngeveni yakhe. Uyilungisile? Right. Hayi super sis. Right. Jonga Phantsile nantsika impepho. Hamba so. Nansi impepho. Ndokane impepho bhuti. Impepho kaloku sisikhumisi Phantsile uyazi impepho thana. Khumisa ntoni? Khumisa ntoni?
Sunqa manzi akuxelela mntakasisi jonga Phantshile. Yo clever wena bhuti. Uyabona ke ngoku mntakasisi. Yonke into engathi ne-evil spirit Phantshile siyayithanda ngalena. Siyayisusa mntakasisi. Uqotha into esimthatha. Ya, umzekelo. Uyayibona lento yabamama epekhonzi nentoni Phantshile. Bekhwela imithayelo. Abalungi ke mntakasisi nohili yonke lanto. So kahle kahle iqhumisela into esimthatha. Ya, evil spirits Phantshile azilungi. Mina ke ngobhuti bapha indlu ngene utshayela like impepho ngaqhumisela inkukumi yande. Hayi man Phantshile uthetha lokho into hayi Phantshile I talked about spirits apha faka sihambe mntakasisi andiyabona ke ngoku ufuna nento ezininzi Phantshile uyalazi igqabi lasemthwisho igqabi lentoni lasemthwisho ya likhona elinye igqabi enza kubonisa lona lelo kubhunqa ke ngophunyuka bemphethe wena ntsika lelo ubhunqa ngalo entilongweni xa ubanjiwe Phantshile yani wena bhuti ke unganiki mina igqabi lomthisho hayi ingxaki once ulazi wena Phantshile uzawuqala izinto zakho igqabi lomthisho labantu abarongo bakhawuleze masambe yabo so nje ngifuna siwakhe abe manitsi so that ibhiziness iprevail okay yazi bhuti ndiyayithanda indlela wena ocinga ngayo ne wisdom Baleka rasta man. baleki komani. Baleki. Hayi ndibona ubaleka. Baleki. Lena ukaka endleleni mfundi. Hayi baleki ta. Awusulanga nosula. Hayi sibale wena. Hayi sibala ngayo. Bobamba nowazi isichithi mangisehlathina. Hayi ndibaleki manje akhaya yabona ndina ntsike dlutha sisusu ne. Ndihamba nobhuti wami abuse ubhuti wami singamarasta phathu kamayeza yena. Hayi kutala kanti yazi bhuti wami ndithi bhuti ndifuna uye toilet ubhuti afunde toilet yaqoma ndigobe ijolo apho manje engisehlathini Ubhuti wakho ukha eliphi iyeza la nto yena. Hayi sosifumana hayi sosifumana yabo yakhiwa apho wena mkhulu siyayihambela nobhuti bengwena bathi ubhuti ukamayeza yena Amayeza yeza la wesixhosa mfundi ndifuna amayeza. Ndifuna amayeza manam. Ndibona nje ndisuka ngapha enoxolo xa ndiphoxekile pha. Ikhwele lam lipha eqhela undinceda ke ngamayeza esintu. ya Awusithi ubhuti wakho lo ukha amayeza. Uyawazi amayeza ndifuna indonya man. funa ntoni Indonya iyeza los clean. Otheka apha ngaphakathi eswini xa ufuna umithisa umzekelo uyagabha uhambise nangapha ngemva. Ubhuti yazi ubhuti yakwazi ukhiyeza lena ntsika empepho Iyeza lempepho yakwazi ukhiyeza lempepho ubhuti abe ndibonisile nami ukhona lapha ehlathini kanibizela ubhuti wakho man mhlawumbe uzondinceda ndifuna indonya. Bhuti Phantshile isangapha bhuti baleka lezi customer yantoni okay sunqama ndiyeza mntakasisi yo hayi bona ke yena ubhuti naye ingqondo exhwele hayi okay bhuti ngibale nalo bhuti apho ngoba ndiqhubitho lapho Thini bhuti wami kuhle Kuhle man. wemani hayi kuyaphileka mani mntakasisi cha ndihamba nomtshana wami apha ya sinatsikana namayeza wena mkhuluwa wami singakunceda ngantoni kodwa Utsho rasta ndibone kaka apho uyabaleka ukaka endleleni. hayi Phantshile endleleni sehlathini apha bhuti hayi ngumtshana wami lona ya bhuti wami Ndifuna iyeza mntakwethu man. apha Uthi umtshana lo wakho ya wena uyawazi amayeza esintu. ewe hayi noko ndimkhulu ndingakunceda ngantoni andikamantisisi kwinto esiyenzayo iza Fonini ndifuna indonya lena bhuti ayindonya le Phantshile kha ume Phantshile kha kubetha khaze nekhala pha Phantshile and then njanga nenikhala alo Phantshile okay alo so Indonya nantsika man. Indonya kamnandi ndiyayazi. ndonya Hayi ke uzandinceda. mamela sendinayo phaya and ke ngoku kumkani uyabona ke ngoku sendivule istand phaya uyakubona phempezo Ndiyayibona imbezo le apha kwendlela. ngasepointini phaya ndinestand sam phaya kumkani gqitha phaya kunoba kungomso ndiza kufumanela indonya ke ngoku le Yo mfondini ingabe undincedile. andimamela ke ngoku jonga andifuni udibane nale ntwana ndimthengisayo noba ufike khona la ntwana mna wena ndim umntu othengisayo pha Hayi ungabe undincedile. ya mani mntakwethu Phoqwe nguba umaduna. okay Uyabona uba umaduna apha enoxolo. apha enoxolo ya ndiyayibona noxolo Uye beqhela undinceda ke hayi ngamayeza. man hayi Into okunayo ke ukuthi usemonti ya ngoba senqoma ndiyagoduka nantsika jonga masiyenze lula
ubhuti ngibani yena ndenzele ndiyazi uba ndidibana nabani because uyiclient ngohlobo. Andiyiclient ngohlobo mfondini, Ya. ungwayibanjwa mna. Ungwayibanjwa. Uyayibona ivesti le yam. Ndiyayibona umabalabala. Fondini ndihlala ngapha phezulu phaa enkandla. Ya. Ewini kulaa ndawo kuthiwa iwini. Ya ndiyayibona. Ndihlala phana. Hayi akho ngxaki wena mntakwethu. Ilula le nto. Jonga bhuti. Phantshile ayinonantsika lena mani. Awuyiboni uba ngumhlonhlo lona phantshile? Ayilokhala. Ikhala phantshile. Khala linjani? Ndixelele le nto apha. Ayilokha ayiyo netolo. Ayindonya ke le kana khona. Hayi Phantshile thetha abantu abakhulu apha yintoni wena? Xolo ta. Ayiyo netolo fi. Uyabona ke wena bhuti wam iyawuba ngolo hlobo. Uyandifumana wena estendini urasta uvulile uthetha ngokutsho wena uMakhatho bayandazi. Yayikhulkanweni inkulu apha empezo ndim. Hayi Kuze nje irasta leziphengweni. Ndibambile ndizabaxela ndifuna irasta elikuthiwa Makhatho lamayeza. Ya mandiqhubekeke mani namayeza wena. Hayi nam mani sele ndiqhubeka nendlela. Yintoni ngoku? Ndiqhubeka nendlela mntakwethu mani. Fondini ndiyabulela. Phantshile wazi ntonya mani ndiyam mntakwethu mani ndisagqibezela nam. Kuhle mani ukwazana. Enkosi mani. Bhuti! Mani masambe mani. Yo ndilambile kaloku mna kunini ngoko. Hayi ndilogqirha kaloku ndiloqhwele mna. Khisa amayeza mna. Phantshile khange uthi ulambile. Ndilambile bhuti ntoni ngoko? Jonga mntakasisi uyayazi imvomvo? Andiyazi mvomvo. Jonga ke mntakasisi kuthiwa itikafori kapheqesi apho ndisuka khona mntakasisi ina yi-ice cream yehlathi lena mntakasisi. Zintoni ezinto? Bunova ubuswiti imvomvo leyo phantshile qha buyitye kakhulu ke uba nekiss madolo masosihamba. Masosihamba. Mehapha igrele wekha. Hayi iswiti imvomvo lena phantshile. Ngathi beninzi ice cream yena ntsika. Ngathi beninzi. Hayi kaloku phantshile kulethi ngoku masikothuke kaloku. Phathela amajika le. Kuthiwa i-ice cream yena ntsika yehlathi le phantshile. Ya. Let's go. Yo. Akasisi hayi. Yachayi ngepha ngayo tawo. Hayi akasisi ngoba nami ngokusehlathi. Uthe apho uzalifunela iyeza lamamedi apha. Siyahlala apha ehlathini. Hayi jo mamela bhanti sibana wari ndinayo incwebeko phaa forini ezilamatsheni umradeni ya ndiza kunika phaa ke bona ke lona Umladeni nika umladeni tayu. yabona ke lona phantshile ke yeliyana ubamba nodini Umladeni le. umradeni nobeyonce umradeni